hamuna. Hamuna kadongan namandohoti parmingguon di garejaon dohot na patupaon parmingguon di Jabunabe horasma dihita saluhutna masuk mahita tu parmingguota marende mahita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toddi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho alay jolma manangaha na ringgan jala manang aha na niulahon ni Jehovah siyakko ima na mangulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Sailehon matuhami roha na togu. Nabadia pikiran naringgan rohot doa naringgas pasauton ulaon naringgan. Sailehon dami tuhami asasonang hami mangolu di bagasan pangondim. Say marsigatung tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Say ramoti jala pargogoi mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Yesus tolong aku, Yesus aku
Pangihon hamu mapatik ni debata, patik perjolo sahat tu patik paupaton. Aku do Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup aku bahinommu debatam. Dang jadi ganommu jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang sioluan. Dang jadi dohonommu goar ni debata, ianggo soture dalanna, ay hona uhum na do sogot akan na marsineang di goarna. Ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaonomari ma ulah hamu nasa siulonmu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam doi. Dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom laki-laki, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam. Ay dinaonomari do ditoppa de bata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Lungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibahini do umbahin na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, say pargugoi mahami, mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Marel de mahita. Potima dosatta. Ali Tuhan de bata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujo hami do goarmu da badiai, ala natargogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debatana gabe jolma ala ni hami. Namate jala na hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangot dihok kami. Asi maroham di kami. Saya patoktong ma di kami roha hamau liateon tuho. O tondi parbadia pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani kami. Asa marlas ni roha kami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhidean ni anasa asini roha. Say unang tulak kami, say tangihom mahami, ho alide bata, ama, anak, dohot todi parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jahoba, lunga diarsahi ho ahu marhite sian akka dosam, jalanunga dilojai ho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, aku sendiri manglesei akka pangalau sim ala ni hadiriokku. Jaladang be hupai ingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Marende mahita.
hata ni debata nagabe turpuk di hari Minggon sian Markus bidu 12 mamuka sian ayat 40 sada sahatu ayat 44 marsorin mahita manjaha nahudul do ibana todokon poti parasian gabe dibereng ma pambahenan ni halak madabuhon hepeng na tu poti i jadi torop do namora namadabuhon na gudang gabe di jauh Yesus masih sian nai ninna mamandok nasida situ tulo hatakot tuhamu umodang do na nidabuhon ni nababalu na pokusan tubagasan poti parasiani asa saluhut akka namadabuhoni imasahat na martua do na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa amin marindi mahita Tolong oh Tuhan sangka diriku pakai mau batu lomo molodang oh Tuhan meringan dia diriku dan meratapi Tumagos penison mana seorang tahi masih gatung Tuhan sasudi tahati dakkom ma hapor siaw tai songon nahina tindakon ni dongata sa hapor siaon di sandok portibion rap mahita mandok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohot tanon ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhatta na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus na matetar pajal lo ibana di hau pinorsilang na tuat tu banuatoru lung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun de debata Jahoba amanai pargogo naso hatudosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tod di parbadia jala adong sadahuria na badia uria topan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasisaan di dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sora suda tapi gima tikting di minggu tas sadarion Shalom. Dehamu amanami inanami na marminggu di Garijaon dohot saluhutna na marminggu di Jabu. Horas madihita saluhutna. Tabige matikting na masa di mingguta manipatna sa minggon Minggu 10 Juli 2020.
Goar ni Minggutta sadarion ima minggu paonopon dung Trinitatis. Poin na paduahon, nasorang di hari Selasa tanggal 3 Maret 2020 di basa-basahon debatado sada dagdanak bawa di keluarga ni Amatta Erwin Rafael Nenggolan dohot inatai Agnes Sabatina Boru Simbolon sian week 14. Napaduahon di hari Jumat tanggal 17 Juli 2020 di basa-basahon debatado sada dagdanak boru di keluarga ni Amatta Ronald Agus Suprapto Siagian dohot inatai Junior Lestari Boru Siburian sian week 4. Poin patuluhon, maka tidakon haporseaon dohot parpadanan nabadia. Sadarion minggu tanggal 10 Juli 2020 patupaon ni huriatado ulaon pakkobasion maka tidakon haporseaon tu 22 halak dagdanak parguru naung marsiajar di bagasan tahun ajaran 2010 sia 2020 di bagasan 2 parmingguon pukul 7 wib dohot pukul 10 sada wib jala diuduti pakkobasion parpadanan nabadia tuaka naung maka tidakon haporseaoni rap dohot na torasna. Poin paupaton padidion na magodang sadarion minggu 10 sia Juli 2020 patupaon ni huriado pakkobasion padidion na magodang tutulu halak yanakon ni ruas di bagasan parmingguon pukul 10 sadawib. Poin palimahon pajakonon situa di hari Minggu tanggal 26 Juli 2020 patupaon ni huriama pajakonon situa maradopon 10 tolu halak calon situa nang marguru 2 tahun lelingna domutusi di patupado gladi bersih di hari Sabtu tanggal 25 Juli 2020 masuk pukul 10.04 wib maringanan di gereja. Poin paonopon partanyangan di partikian new normalon di patupa huriataro partanyangan wik na di patupa ganup hari Kamis masuk pukul 10 sia wib jala di hari Kamis tanggal 27 Juli 2020 wik 4 wik 5 dohot wik onomma nagabe bolahanama naikon parsidohot tu partanyangani sopola mangorai ruas ni wik na asing parsidohot sinosohon tu sudesi tua asa parsidohot tu partanyangani tuaka ruas na patupahon partanyangan di Jabunabe hotdo dihubasi marhite live streaming. Poin papituhon sermon parhalado di patupa di hari Jumat tanggal 24 Juli 2020 masuk pukul 10 wib maringanan di gereja jala masohot ma sermon marhite Zoom. Poin pawaluhon parguru khusus di patupado parguru khusus tu yanakon ni huria nakarejo di luar kota manang di luar Tangerang dibuka pendaftaran mamuka hari Senin tanggal 6 sahat tu 25 Juli 2020 di kantor huria. Poin pasiahon rapot parhalado partohonan domutu naung marujung periode fungsionaris huria periode 2010-2020 patupaoma rapot periodisasi parhalado partohonan di hari Jumat tanggal 31 Juli 2020 masuk pukul 10 sia wib maringanan di gereja. Poin pasapuluhon posko bantuan sosial COVID-10 sia HKBP Tangerang Kota. Himbauan kepada jemaat yang berkeinginan untuk memberikan donasi dalam bentuk uang tunai dapat ditransfer ke rekening panitia Bank CIMB Niaga nomor
7007472 Hulahihami nomor rekening CIM Biniaga nomor 700747682200 maupun sembako seperti beras, mie instan, minyak goreng, dan lain-lain dapat dikirim langsung ke gereja HKBP Tangerang Kota. Poin 10 sada, lumbung pangan HKBP Tangerang Kota. Diberitahukan bahwa pada hari Senin tanggal 13 Juli 2020, lumbung pangan HKBP Tangerang Kota akan dibuka bagi jemaat yang terkena dampak COVID-19 yang butuh sembako, beras, mie instan, minyak goreng, diminta datang ke gereja untuk mengambil dengan membawa surat pengantar dari Sintua Wake masing-masing. Poin 10.2, ucapan selamat. Pada halaman 8 sampai 11 dicantumkan daftar ulang tahun kelahiran sebanyak 94 orang dan ulang tahun pernikahan sebanyak 28 keluarga. Gereja kita mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan dengan doa panjang umurnya, sehat tubuhnya, kuat imannya di dalam Tuhan. Poin 13, daftar jemaat sakit. Pada halaman 12 dan 13 orang pada halaman 12 ada 11 orang jemaat yang sakit. Mari kita doakan supaya Tuhan Yesus memberi kesembuhan. Songonima tikting di minggutta sadarion, molo adong nahurang di panuratonon dohot pancahaon, boido dikonfirmasi tu sekretariat huria, ditiki jam kantor, manang pusitua wek masing-masing. Di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna, horas. Marede mahita puhut papungu pilihan. Tuhan beri tehat kami.
Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Ima namangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita saluna. Dihamu ruas ni huria nani haulongan na tongon nuaing marminggu di gereja hut aong aka yanak kota nama katidakon haporsiaon ima naung marguru makatidakon haporsiaon na sa lilingon sa tao bulu di tongan ni huriatta dua sesi tabaen parjolo di jam 7 dungi di pukul 10 sadaan non. Jadi holan akka keluarga do nanaing makatidak pon hapur sial do natongon nuaing adong di bagas joro. Jala las doroha mulu boy hita terlumubi akka keluarga ni na makatidak pon hapur sial. Tong mernida acara di gereja maradupon manang marhide live streaming na pinatupani uriatta. Alani ujaha mahata ni debata nagabit turpuk jamita di mingguta sadarion ala toropaddo akkayana kota nahurak hatus marhata batak di hata Indonesia mahujaha. Firman Tuhan untuk kita renungkan bersama dalam ibadah minggu kita yaitu tertulis di dalam kitab Ulangan pasal yang ke-16 ayat yang ke-13 sampai dengan ayat yang ke-17. Saya bacakan untuk kita semua. Hari raya Pondok Daun haruslah kau rayakan 7 hari lamanya. Apabila engkau selesai mengumpulkan hasil tempat pengirikanmu dan tempat pemerasanmu. Haruslah engkau bersukaria pada hari rayamu itu. Engkau ini dan anakmu laki-laki, serta anakmu perempuan, hambamu laki-laki dan hambamu perempuan, dan orang Lewi, orang asing, anak yatim, dan janda yang di dalam tempatmu. 7 hari lamanya harus engkau mengadakan perayaan bagi Tuhan Allahmu di tempat yang akan dipilih Tuhan. Sebab Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala hasil tanahmu dan dalam segala usahamu, sehingga engkau dapat bersukaria dengan sungguh-sungguh. 3 kali setahun setiap orang laki-laki di antaramu harus menghadap hadirat Tuhan Allahmu ke tempat yang akan dipilihnya, yakni pada hari raya roti tidak beragi, pada hari raya 7 minggu, dan pada hari raya Pondok Daun. Janganlah ia menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa, tetapi masing-masing dengan sekedar persembahan sesuai dengan berkat yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Demikianlah firman Tuhan. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terutama bagi anak-anak kami yang akan mengikrarkan iman percayanya. Kalau kita perhatikan, hakikatnya, kodratnya manusia itu adalah makhluk religius. Dan itulah perbedaannya dari makhluk-makhluk yang lain. Manusia itu percaya Tuhan. Ada Allah yang kita sebut pada pelajaran CD causa prima,
penyebab utama yang mencipta, kita sebut dengan istilah creatio ex nihilo, dari yang tidak ada menjadi ada. Itulah yang diyakini oleh umat manusia. Manusia percaya pada Tuhan. Tapi makhluk-makhluk lain belum tentu. Sapi, kerbau, pohon, burung-burung, walaupun alam itu sering diajak untuk memuliakan Tuhan. Tetapi manusia itu adalah makhluk yang cerdas, berpikir, dan tahu betul apa kelemahannya, keterbatasannya. Sehingga ketika menghadapi perjalanan hidupnya, dia tidak bisa menguasai segala sesuatunya. Kita tidak bisa menguasai alam raya ini. Betapa dahsyatnya banjir di Luwu itu, di Kalimantan. Habis semua, tidak ada yang bisa diperbuat manusia. Betapa dahsyatnya alam raya ini ketika kita katakan mengalami goncangan. Itu tidak bisa kita atasi selain menerima saja. Demikian juga kematian. Tidak ada kemampuan bagi manusia mengatakan, stop dulu kematian, jangan datang dulu pada masa pandemi ini. Pada waktu yang lainlah kalian datang. Tidak boleh kita perintah. Sebab kematian itu jauh lebih hebat daripada kehidupan yang kita miliki. Kematian itu datang pada semua orang. Apapun kekuasaannya, presiden pun dia tidak bisa memerintah kematian. Demikian juga dengan perasaan yang lain. Misalnya orang-orang muda, perasaan senang, perasaan jatuh cinta. Cintanya itu sampai-sampai kepada Tuhan. Oh Tuhan, ku cinta dia, katanya. Ku sayang dia, ku rindu dia. Kenapa sampai kepada Tuhan itu? Karena memang manusia juga mungkin tidak bisa mengatasi perasaannya. Tidak bisa mengatasi seluruh goncangan hidupnya ketika dia mungkin dia tembak, gak ditolak kira-kira gitu. Enggak, saya tidak mencintaimu katanya. Dia kan tidak mampu mengatasinya dan dia sampai kepada Tuhan. Sehingga manusia itu disebutkan dengan makhluk yang percaya ada kekuatan yang melebihi kekuasaannya. Adi kodrati katanya. Dan itulah sebabnya manusia itu harus beribadah. Itulah ciri-ciri makhluk religius. Dia harus memuliakan Tuhan. Dan hari ini Anda pelajar sini memutuskan bahwa sejak tanggal 19 Juli 2020 saya mengambil keputusan, I have decision to follow Jesus. Mengikut Yesus. Bukan karena orang tuamu ini lagi kau mengikut Yesus. Tapi karena kamu sudah mengambil keputusan dari hatimu yang paling dalam untuk beribadah kepada Allah Trinitatis, Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, dan dalam pengajaran Kristen Protestan. Itulah janjimu hari ini. Sebagai makhluk rohani, bahwa kamu harus menyatakan beribadah kepada Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, karena itulah ciri-ciri orang yang mengetahui banyak pengetahuan, banyak ahli yang belajar tentang banyak ilmu, tetapi mereka tetap percaya bahwa ada Tuhan. Ataupun ciri-ciri orang yang terus belajar tentang kehidupan, lama-lama dia akan tahu bahwa salah satu kebutuhan umat manusia adalah beribadah. Jadi sewaktu ada katanya berkat dalam pandemi ini, ketika kita di masa pandemi itu membuat ibadah di rumah, pendetanya bapaknya ataupun mamanya, sintuannya juga bapaknya ataupun mamanya, yang mengumpul persembahan mungkin anaknya laki-laki atau anaknya perempuan. Ibadah itu tidak di gereja, tapi ibadah itu ada di rumah. Setelah itu berjalan 3 bulan, sebenarnya banyak jemaat kita yang mengatakan, biarlah ini memang dipertahankan. Karena apa? Karena sudah menjadi kebutuhan di dalam kehidupan kita. Sehingga ibadah itu disebut dengan makanan rohani.
Kalau tadi siapa yang belum makan dari pagi sampai ini, saya yakin dia udah mulai apa? Udah mulai keroncongan, perutnya itu sudah mulai bunyi-bunyi. Ya, nakik teh somangan di benatap peter lebet dudungo, misalnya gitulah. Baru jadi marungut-ungut misalnya gitu. Karena apa? Itu kebutuhan fisik. Otak kita akan memerintah, sadar kau perutmu lagi kosong. Kamu lapar hari ini, diperintah itu ke otak. Lapar terus katanya. Itulah kebutuhan, need. Harus dipenuhi. Kalau dia lama-lama tidak makan, ya bisa semaput dia, pingsan. Kenapa kau lapar katanya. Demikianlah beribadah kepada Tuhan. Dia harus beribadah sehingga dari zaman dahulu terbukti bahwa banyak tempat-tempat ibadah yang dibangun oleh umat manusia. Dari sejak zaman dahulu kala. Karena butuh beribadah. Jadi salah satu kebutuhan kita adalah beribadah kepada Tuhan. Sebagai bentuk daripada keyakinan kita bahwa manusia itu butuh pertolongan darinya. Walaupun demikian, masih banyak orang yang ateis, tidak percaya Tuhan. Dan masih ada negara yang ateis. Dianggap Tuhan itu hanyalah buat orang yang tak mampu, gitu. Kalau dia mampu mengandalkan otak manusia, kekuatan manusia, kita nggak butuh Tuhan. Jadi ada cerita tentang apa? Yang ateis. Jadi ateis ini seorang pemburu. Dia masuk ke hutan. Jadi waktu di hutan dia udah bawa senjata, lama dia tunggu tidak ada ketemu buruannya, tidak ada yang dia tembak. Tapi tiba-tiba dia tidak sadar ada 2 ekor beruang yang sangat besar berdiri di hadapannya. Dan dia sangat takut pada waktu itu. Kemudian dia ambil senjata, dia masukkan peluru, dia kokang, dia tembak, pelurunya tidak lepas. Karena apa? Pelatuknya itu tidak jalan. Terkunci gitu. Akhirnya dia perbaiki lagi, dia beruangnya sudah semakin mendekat, dan kemudian dia tembak, tetap senjatanya tidak berfungsi. Akhirnya dia lari dan membuang senjatanya itu. Dia lari terus, beruang pun mengejar dia. Tiba-tiba ketemulah dengan jalan yang jalan yang tidak bisa dia lalui. Karena ada jurang pemisah di hutan itu dengan tanah yang satu lagi. Ada jurang yang sangat dalam. Lalu dia minta ampun di situ. Dan lalu berpikir, tidak ada lagi pertolongan. Akhirnya dia berpikir, rupanya masih ada Tuhan, dia pikir. Lalu dia berdoa, Tuhan biarpun aku ateis, tapi kali ini tolonglah, buatlah beruang itu menjadi Kristen katanya. Karena dia pikir orang Kristen itu selalu dikatakan, dilarang ataupun jangan membunuh katanya. Hukum Taurat keberapa itu belajar sini? Hukum Taurat jangan membunuh. Jangan membunuh. Ini lupa, ke-6 lah, jangan ke-7. Nanti ke-7 itu beda itu ya. Ya, jangan membunuh. Itu yang dia ingat. Dia berdoa itu, Tuhan tolonglah beruang ini menjadi beruang Kristen. Dia berdoa begitu. Di tepi jurang itu. Begitu dia amin, dia bilang, dia lihat kedua beruangnya, dia heran. Kedua beruang itu juga berdoa. Dan doanya dia dengar. Tuhan terima kasih atas sarapan pagi kami hari ini. Berkatilah makanan ini biar menjadi kesehatan bagi tubuh kami katanya. Dan dia pun minta ampun. Rupanya yang dia doakan, yang beruang doakan adalah kebiasaan Kristen, berdoa sebelum makan. Artinya mangsa tetap mangsa. Artinya apa? Sebenarnya ini hanya sebuah lelucon. Hanya sebuah cerita yang dibangun untuk mengatakan bahwa orang itu dalam suatu titik tertentu dia pasti percaya Tuhan. Saudara yang dikasihi Tuhan, bangsa Israel dalam firman yang saya bacakan tadi diperintahkan melaksanakan 3 perayaan selain perayaan ibadah setiap hari. Ada perayaan roti tak beragi, yaitu untuk mengenang perbudakan di tanah Mesir. Ada perayaan yang dikatakan perayaan yaitu Pondok Daun untuk mengenang penderitaan selama perjalanan di tanah ataupun di gurun. Mereka harus membuat perayaan Hari Raya Pondok Daun. Dan ada perayaan yaitu disebut dengan hari ke-50, yaitu setelah 49 hari keluar dari Mesir, si
tiba di Gunung Sinai, dan di Gunung Sinai itu mereka menerima hukum Taurat. Jadi 3 perayaan besar ini haruslah kamu rayakan katanya. Dan di dalam iman Kristen kita sudah merayakannya dengan hubungan kepada Yesus. Kita merayakan Jumat Agung, mengingat penderitaan Yesus di kayu salib. Kita merayakan Paskah, mengingat kemenangan Yesus melawan kematian. Dan kita merayakan perayaan Pentakosta, turunnya Roh Kudus yang menjadi buah daripada keyakinan kita kepada Yesus. Artinya apa? Setiap orang percaya itu harus melakukan perayaan-perayaan berdasarkan pengalamannya kepada Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, itulah hakikat orang percaya. Jadi kalian pelajar sini, kita harapkan sudah sadar itu. Mulai hari Minggu, kalau harapan kita, kamu nggak usah lagi dibujuk-bujuk ke gereja. Gereja mana kau nak? Udah apa gereja pagi atau siang? Misalnya, tidak seperti itu lagi. Apa udah daftar, apa belum? Karena kita ibadah harus daftar dulu karena pandemi ini. Sebenarnya harus tumbuh daripada kesadaranmu. Karena apa? Karena kamu sudah CD katanya. Sudah bulat, sudah hitung, sudah total. Dan tidak perlu lagi dibujuk-bujuk. Karena mulai hari ini kamu sudah menjadi pasukan Kristus, militia Kristi, dengan uniform dinas ataupun seragam putih-putih dan dasi hitam. Dasimu itu berarti leherku ini kupertaruhkan untuk imanku, bukan supaya rapi. Jadi leherku ini kupertaruhkan untuk apa yang saya ikrarkan, saya ikatkan di sini. Kalau ini dasi pendeta, ini namanya kebenaran dan keadilan, digantungkan di leher, harus dipertaruhkan lehernya itu buat yang 2 itu, dan kamu ini buat imanmu itu kau pertaruhkan dengan ikatan itu. Artinya apa? Kamu harus orang yang sadar untuk beribadah. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, kemudian dikatakan di dalam firman Tuhan, dalam ibadah itu dirayakan, ibadah itu berdasarkan pengalaman hidup. Jadi betapa pentingnya pengalaman rohani. Kalau kau tanya orang tuamu, apa pengalaman rohanimu dengan Tuhan? Mungkin dia akan cerita, dulu waktu melahirkan kau 17 tahun lalu, bapak, mama sudah berpesan, kalau mati aku jagalah anak kita ini ya, jangan cepat kawin kau, tunggu dulu dia besar. Bisa saja begitu pesannya, karena kau anak pertama misalnya, belum pernah dilahirkan anak sebelumnya. Itu taruhan nyawa. Bisa saja seperti itu. Tahu-tahunya dia sehat, ibumu sehat, tambah lagi adikmu 3 lagi misalnya. Tapi itu adalah pengalaman iman yang luar biasa. Karena Tuhan menolong. Nah, Israel itu mengadakan perayaan berdasarkan pengalaman iman. Dan kekristenan kita itu juga beribadah berdasarkan pengalaman iman. Dan salah satu pengalaman iman kita sehari-hari adalah bekerja. Sehingga orang percaya itu selalu bekerja. Dan dia percaya bahwa dalam pekerjaanku itu ada Tuhan. Makanya kurai kesuksesan. Dalam pergumulan imanku itu ada Tuhan. Maka kurai keberhasilan. Dalam perjalanan sekolahku itu, di situ ada Tuhan hadir. Bukan hanya kekuatanku, tapi ada Tuhan. Ketika dia merasakan pengalaman iman, bahwa di dalam setiap kemelut hidupnya, perjalanan hidupnya ada Tuhan, maka dia harus beribadah. Salah satu pengalaman kita bersama adalah bekerja mula-ulaun, baik di pertanian, baik di jasa, baik di pemerintahan, apapun pekerjaan kita. Dan ketika kita tahu bahwa di situ ada Tuhan memberkati kita, maka ibadah itu harus disertai dengan persembahan. Tadi firman Tuhan mengatakan, bawa anakmu laki-laki, jangan sampai tidak ikut dia menyembah, merayakan hari raya. Bawa anakmu laki-laki, jangan karena dia pewaris hartamu, jauh dari engkau. Ketika banyak hartanya, engkau jadi jauh dari anakmu laki-laki. Bawa anakmu perempuan, katanya kepada orang tua. Bawa anakmu perempuan, jangan karena aktivitasnya di luar, dia sering berpesta, selebritas misalnya. Jangan sampai tidak ikut ibadah. Bawa hambamu laki-laki, hambamu perempuan. Libatkan orang miskin, anak yatim, orang Lewi katanya lagi. Salah satu suku yang tidak kebagian tanah. Semua itu bersama-sama dengan engkau dalam ibadah.
Karena apa? Di dalam ibadah itu kamu akan mengucap syukur atas berkat Tuhan yang kamu terima. Dan tidak hanya kamu yang menikmatinya, tapi buatlah itu persembahan kepada Tuhan dan juga kegiatan sosial kepada sesama. Karena itu kami berdoa kepada anak-anak Sidi, belajarlah kau baik-baik, raihlah prestasimu. Di kamar tidurmu itu langsung tulis, kalau kau kelas SMA sekarang, kelas 1 ataupun kelas 2 atau kelas 3, langsung tulis di situ. Fakultas mana di universitas mana kau cari, dan doakan tiap hari dan kejar itu. Misalnya kau bikin fakultas FK UI, fakultas kedokteran UI, itu grade tertinggi di Indonesia, nilainya 99,9, itu skornya, biar bisa masuk. Kalau 7,5 nggak masuk kau, mungkin ke Universitas Sumatera Utara baru terima, tapi Utara isi borong-borong. Apa kau mau kuliah di situ? Jadi kalau kau mau capai yang tinggi, tuliskan dan doakan dan berusaha pada itu, karena Tuhan selalu menunjukkan peran sertanya dalam ibadah kita, dalam kehidupan kita, dan kehidupan kita itulah menjadi ibadah kita sehari-hari. Dan ibadah kita itu harus kita tunjukkan menjadi sebuah tindakan yang loyal kepada Tuhan. Dan yang terakhir yang bisa kita katakan, ibadah itu di dalam persembahan, dalam perjalanan kehidupan kita haruslah kita lakukan di dalam kebersamaan dan kepedulian tadi. Itu kata bawa. Jadi semua tindakan di gereja bersama-sama. Kalau nyanyi kita nyanyi bersama. Nada dasarnya harus sama. Kalau kita bernyanyi G sama dengan Do, kau bernyanyi C sama dengan Do, semua orang akan melihat kau, kok beda yang satu ini katanya. Nada dasarnya aja harus sama. Kalau kalian kor di gereja juga bersama-sama. Ini musik kita ini enak didengar karena bersama-sama. Nada dasarnya, cara mainnya. Coba suka-suka mereka main. Song leadernya gue juga gitu, bersama-sama. Artinya apa? Ketika kita melakukan ibadah di gereja, hasil yang paling minimal adalah hidup bersama. Mula-mula siap gereja om, iko gabi tabur untuk kamu mula tuh jabu. Pulang dari gereja jadi bersama-sama dengan anak-anaknya. Gak mungkin pulang dari gereja di parkiran sudah berantem. Tidak ngomongan lagi. Ijolo maho dan ibu dan ngolo ijolo ini. Gak mungkin itu. Ya udah luar biasa itu. Jadi ada orang yang mengatakan jika keluarga kita, keluargamu kurang harmonis, gak usah diajari. Orang gak usah diajarin. Kamu harus begini, gak usah. Tapi bangunlah keharmonisan dengan ibadah. Bangunlah keharmonisan dengan ibadah. Di mana? Di rumah. Saya yakin selama pandemi corona, orang tua akan semakin berwibawa di hadapan anak-anaknya. Kalau orang tua itu memimpin ibadah. Kalau orang tua itu memimpin ibadah di rumahnya, si ibu akan menjadi terhormat. Kalau apa? Kalau si ibu itu juga melakukan ibadah di dalam rumahnya. Saudara yang dikasihi Tuhan, beribadah itu membangun kebersamaan, dan itulah yang harus dilakukan oleh setiap kita. Saya juga mau menyarankan kepada pelajar anak Sidi. Ini masa pandemi, sebenarnya harus ada kebersamaan kian yang harus kalian alami, yang mungkin diingat selamanya, itu retreat bersama. Bercerita bersama, berkumpul bersama, melakukan perenungan bersama. Tetapi karena pandemi corona, semuanya itu tidak bisa kita lakukan. Tapi biarlah kebersamaan selama 1 tahun ini juga terikat di antara kalian sebagai anggota gereja HKBP. Bersama-samalah nanti bersama ibumu, bapakmu, tetap beribadah di sini. Tidak hanya karena berburu-madu aja kau datang ke sini, tapi hidup kita kalau mau beribadah dengan baik haruslah dengan bersama-sama. Kiranya Tuhan menyertai satu lagi, apapun firman Tuhan yang nanti dibacakan, Tuhamu amanami do inanami AHP hatani debata nagabe si paingot dinasida. Hatani debata namarguna doi laho paingoton memudai manuturi mamicang akan aporsiai asa diboto dalam Tuhan guluan. Dangaung narwa, dangaung nabagak alai hatani debata hatana manguludo. Jadi firman itu kau simpan di dalam hatimu, kau ingat itu karena itu adalah spesial bagimu, just for you katanya. Spesial untukmu. Dari berapa ayat? Dari 66.000 lebih.
ataupun kita katakan dari beribu-ribu ayat, gereja pilihkan untukmu satu, supaya itu menjadi amanat yang utama, yang prioritas, yang bisa kau imani dalam perjalanan hidup. Kiranya Tuhan menyertai mangaramoti hita saluna jala memasuk-masuk hita di perjalanan hidup kami. Amin. Martang yang meta. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu. Ajarlah kami taat beribadah, taat dalam memberikan persembahan, bukan supaya kami memperoleh berkat-Mu, tetapi karena sudah kami peroleh berkat-Mu. Ajarlah kami Tuhan dalam hidup kami untuk beribadah, supaya itu membangun kebersamaan di antara kami, baik di tengah-tengah keluarga maupun dengan sesama kami. Ibadah kami tidak menjauhkan kami dari orang-orang di sekitar kami. Tuhan berkatilah para pelajar CD ini, mereka akan mengikrarkan imannya di hadapan jemaat. Buatlah mereka menjadi pasukan yang berani untuk mempertahankan imannya itu dalam kondisi apapun yang mereka hadapi. Terima kasih Tuhan, berkatilah seluruh jemaat-Mu, baik yang mengikuti ibadah di rumah hari ini. Kalau ada yang sakit, Tuhanlah yang menyembuhkan. Menolong kami semuanya dalam pergumulan hidup kami. Sertailah kami Tuhan, jauhkan kami dari virus corona. Dan ajarlah kami untuk tetap menjaga diri dengan baik, memakai masker setiap saat, dan juga Tuhan membersihkan diri kami, tangan kami, dan juga menjaga jarak supaya kami tidak tertular, karena itu sudah menjadi ketentuan baru yang harus kami jalani dan bentuk ketaatan kami kepada Engkau. Inilah permohonan kami di dalam Kristus Yesus, kami berdoa. Amin. Marede mahita laos tapasahat ma piliata. Nuaing sahat mahita tu acara nama katidakun haporsiauna maride mahita laos jongjong ma danak nanaing makatidakun haporsiaun. Toto iludodoku
sota di kono ona maluana siang sasudi dosaku doho siang umi natotong aliaratu alaman dosauki. Las jongjong mahamu natoras ni dak denahon. Martang yang mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama anak dohot toddi porbadia. Amin. Hamu natoras ni akka dak denahon. Dida hamudo akka yanak komuna jongjong dison. Tama jumulu hamu mau dok mau liati tu debata sadarion. Alani sude asini rohana nasai laon ai di pangulu do nasida rasi rasan waeng jala sanga di boto nasida hatan di debata do dalan tu hanguluan halai tamaro ingoto muna sadarion akka pabahena muna tu akka anak komunaon aidang diliot debata akka danahot tu hamu asa adong dongam muna asa adok pagodang-godang muna mengula ulaon sabing alai asa di togu jala diajari hamuru nasida mangihutun hata di debata ido ubain na dilehon ditanya kok kamudo ganupari ianak komunaon asa nasailaon asa unang mago nasida molo dihilalahamu nuaeng kurang ni pabahena muna taringot tu akka yanak komunaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna atong martang yang mahita ale amanami amanina sana targor ama di banua gijang doho di tanoon sai tangihom matang yang namion jakkumma akka danahon gabe anak kommu asima roham leo mato di porbadia tu rohana sida asa gabe sisiamu nasida rodi saliling ni lilingna molo tung nahurang pabahenan namin na say laon tu nasida say sesamay say unang ma tergasip nasida jala unang laos mago manang ise nasida binahen ni pangalako nami asi maroham sahat tutangamu manasida mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pudul mahmu akan atoras. Mari dehita 267. Hamu akka dana nani haholongan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata nama mereng torus tu bagasan rohamuna. Dohot di jolo ni huriaon. Nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni rohani debata. Dak terbaik kamu be marsidalian sogot di ari paruhumani. Molo ingot rohamuna diaka ari ni ngolumuna naung salpui. Tama maddok mauliati hamu tu debata alani sude asini rohana. Jala molo di ingot tamu akka pabbahena muna nasoture.
ima neang doh langgus ni rohamuna tuna toras muna rodi saluhut dosa muna tama marsak be sadariokun marningoti boan ma luhu nai tu Tuhan Yesus asa disesai alani mudarna nause humokko perdosa nama nopoti dosana alai pauba ma rohamuna huhut puka hamuma parange nai baru ola ni sadarion asa dalanamu dalan nagogoti na marhapatean tuhangoluan saliring ni nilingna atong alusi hamuma sukut-sukunon dijolo ni debata do dijolo ni akadongan na pungudison perjolo di perhatuturo hamdo hata ni debata na gini ruhommu na sailaon holanido dalat tuhangoluani paduahon olodoho sian nasaroham tumuddal kon saluhu dosa jala olodoho tuzuluanon mangihutton hatani debata rodi hasusudani bohalmu patoluhon olodoho makkangoluhon haporsiaon nasitongi nahina tidakkon ni huria Kristen Protestan songon na tersurat di padan narobi doho di padan nai baru atong namar pada doho debatana bariei di jolo ni hurion tung unang ose hamui sai burjuma hamu marningok saluhut nai asalam hot hapor siamuna nuaeng martangyang mahamu dibaca duanya yang diacara. Atong hati dakon hamu majolo hata haporsia muna au porsia udul mahamu.
Hata si paingot disi anyelira kantata siringo-ringo. Tersurat di Psalmen 100 ayat 2. Oloi hamu majahoba marhite-hite lasniroha, robe mahamu tujolona marhite olop-olop. Beribadalah kepada Tuhan dengan sukacita, datanglah ke hadapannya dengan sorak-sorai. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hangulwani. Parangehon mahata ni debata, nagi nuruhomi, ai ido hangulwamu. Amin. Hata si paingot tu si Ave Kristin Pasaribu, martua maganup na makabiari Jahoba, na marparange di aka dalanai. Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkannya. Sai burju maho rasi rasa mate, dungili honoku matuho tupal hanguluon. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus do siat toddi porbadia. Sai diramoti maho maralohon nasanajat, jala dipergugui ma patupahon nasanadinggam. Amin. Kata si paingot, disi Astri Yunita Aritonang, Yakobus sada ayat 12. Martua do halak nama nau di pangujunani, aidung tau ibana, jalaon nama tupal hanguluan, nang di parbaga-baga tuakan holong roha di ibana. Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan, sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi dia. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni debata na ginuruhomi, ay ido hanguluamu. Hata si paingot tu si Kris Agustina Nenggola. Jahoba do pargogoku dohot lebu-lebuku. Marhaposan tu ibana do rohaku. Jadi dapotan pangurupion au. Asa marolopolok marohaku jala pujion ni edeku ma ibana. Tuhan adalah kekuatanku dan perisaiku. Kepadanya hatiku percaya. Aku tertolong sebab itu beria-ria hatiku. Dan dengan nyanyianku aku bersyukur kepadanya. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amin. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi porbadia. Sai diramoti maho maralohon nasa najat, jala dipergugui ma patupahon nasa nadengkan. Amin. Kata si paingot, disi Grace Cynthia Tapubolon, Poda 20 ayat 7a. Manang ise na mangaradoti patik ni debata, ima anak na patas marroha. Orang yang memelihara hukum adalah anak yang berpengertian. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguduan. Parangeho mahata ni debata naginur homi, ay ido hanguduan. Hata si paingot di si Angel Melinda Sialagan. Sa itu Jahoba mapasahat parsoryon mi, jadi iba nama panguluhon ho. Dang tagamon loason partigori humasusa rodi sa leleng nililingna.
serahkanlah khawatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memelihara engkau. Tidak untuk selama-lamanya dibiarkannya orang benar itu goyah. Sai burju maho rasi rasa mate, dungui lehonoku matuho, tupal hanguluan. Parangihon mahatani debatana ginurhonmi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siat todi porbadia, sai diramoti mahamu maralohon nasanajat, jala dipergugui ma patupahon nasanadingkan. Amin. Kata si paingot, di si Cornelia Arta Nauli si tinjak. Pasalmen 25 ayat 4. Ali Jehovah sai pabotohom matuau akka dalam, jala ajarhon tuau akka bugasmu. Beritahukanlah jalan-jalanmu kepadaku ya Tuhan, tunjukkanlah itu kepadaku. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hangutuan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhom, ay ido hangutuan. Hata si paingot tu si Devi Yanti Kristina Saragi. Marhapo santu Jehovah mahosian nasa roham, jala unang marpakusadean ho tu pikiranmu sadiri. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhonmi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat todi porbadia, sai diramoti maho maralohon nasanajat, jala dipergugui ma patupahon nasanadingkan. Amin. Kata si paingot, di si Adelia Rosana si Hombi. Pasalmen 37 ayat 3. Sai marhaposan tu Jehovah maho, jala ulahon nadinggan. Ingaton ma tanoi, jala raduti haburjuon. Percayalah kepada Tuhan dan lakukanlah yang baik. Diamlah di negeri dan berlakulah setia. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni debata na ginuruhomi, ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Clara Cornelia Anggita Marpau. Pitani parsobaon tu Jehovah do nahotok tong. Asitonga do aka uhum ni Jehovah, tigordo sudena. Takut akan Tuhan itu suci, tetap ada untuk selamanya. Hukum-hukum Tuhan itu benar, adil semuanya. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhonmi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat todi porbadia, sai diramoti mahamu maralohon nasanajat, jala dipergugui ma patupahon nasanadinggan. Amin. Kata si paingot, di si Kristi Rebeka Pakpahan. Pasalmen 10 ayat 8. Sundinggado pahatik ni Jehovah, tau si pasabam roha, si tongdo panidangion ni Jehovah, di pabisuk do natubok maroha. Taurat Tuhan itu sempurna, menyegarkan jiwa. Peraturan Tuhan itu teguh, memberikan hikmat kepada orang yang tak berpengalaman. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni debata naginuruhomi, ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Brenda Tiolina Simbolon. Si tutudo na hudokon tuhamu. Nasa nabinahen muna tusada sian anggiku akan na metmeton.
na tuau doi di bahen hamu. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Sai berjuma ho rasi rasa mate, dungile honoku matu hotupal hanguluan. Parangihon mahatani debatana ginurhon mi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot sian toddi porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasa najat, jala dipergugui ma patupahon nasa nadinggat. Amin. Hata si Paingot, disi Esther Riana Melita Silaban. Poda sia ayat 10. Biar mida Jehovah do parmulaan ni hapistaran, jala parbinotoan ni akan abadia do hapat tason. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan, dan mengenal yang maha kudus adalah pengertian. Saya berjumaho rasi rasa mate, dungile honokku matuho tupal hanguluan. Parangehon maha tani debata na ginurohomi, ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Ellen Tiur Fernanda na 70. Martua majolma na jupangan hapistaran, doho jolma pangalapan roha. Berbahagialah orang yang mendapat hikmat, orang yang memperoleh kepandaian. Sai burjuma ho rasi rasa mate, dungile honokku matu hotupal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot sian toddi porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasa najat, jala dipergugui ma patupahon nasa nadingkat. Amin. Hata si Paingot, disi Angel Rosiana na 70. Poda 4 ayat 27. Sian saluhut si jagauni, gumodang majaga roham, ai sianido ruar akamual hanguluan. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Saya burjumaho rasi rasa mate dungile honokku matuhotu pal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi, ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Jenika Maurien Tesalonika Pasaribu. Pangido hamuma sai lehonon na do tuhamu. Lului hamuma sai jupangan do hamu. Tuktuhi hamuma sai na ukapon na do dihamu. Mintalah maka akan diberikan kepadamu. Carilah maka kamu akan mendapat. Ketuklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Sai burjumaho rasi rasa mate dungile honokku matuhotupal hanguluan. Parangihon mahata ni debata na ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot sian toddi porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasa najat, jala dipergugui ma patupahon nasa nadinggat. Amin. Hata si Paingot, disi Esteria silalahi, poda 8 ayat 35. Ay manangise na jupangan nao, jupangan hanguluan do, jala maruli asiniroha siya Jahubah. Karena siapa mendapatkan aku mendapatkan hidup, dan Tuhan berkenan akan dia. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi lehonokku matuhotu pal hanguluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhomi, ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Angel Octavia si Mamora. Manang ise na mamelehon hamuliateon, ido na pasangap au. Jala mabahen lapang. Asa hupatuduhon di ibana hatuaon ni debata. Siapa yang mempersembahkan syukur sebagai korban, ia memuliakan aku. Siapa yang jujur jalannya,
keselamatan yang dari Allah akan kuperlihatkan kepadanya. Saya berjumah hora sira samate dungile honoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani debatana ginurhon mi ay ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat toddi porbadia. Sai diramoti mahamu, maralohon nasana jat, jala dipergugui ma, patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Nadia Agustina Rumapea 2 Korin 8 ayat sia. Ai diboto hamudo asini rohan itu hatta Yesus Kristus nama morahian gabi pugos alani hamu. Asa gabi mamora hamu kinorkon ni pugos nai. Karena kamu telah mengenal kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus, bahwa Ia yang oleh karena kamu menjadi miskin sekalipun Ia kaya, supaya kamu menjadi kaya oleh karena kemiskinan. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tumpal hanguluan. Parangehon mahata di debata nagi nuruhomni ai ido hanguluam. Amin. Jalo ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di porbadia. Sai diramoti mahu, maralohon nasana jat, jala dipergugui ma, patupahon nasana dek. Amin. Hata si paingot di si Allen Gerhard si Tompul Poda 10 ayat 7. Tujahuba ma giling akka pabahenammu, asa tulus akka sakap ni roham. Serahkanlah perbuatanmu kepada Tuhan, maka terlaksanalah segala rencanamu. Saya berjumaho rasi rasa mate dungi lehonokku matuho tumpal hanguluan. Parangehon mahatan di debatana ginuruhomni ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Benny Leonardo Manalo. Ayhodo ale Jahoba mamasu-masu na tigor marohai. Songon lobu-lobu do dihaliakon ho asini rohami tu ibana. Sebab engkaulah yang memberkati orang benar ya Tuhan. Engkau memagari dia dengan anugerahmu seperti perisai. Saya berjumah rasi rasa mate dungile honoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat tod di porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasana jat, jala dipergugui ma, patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Boris Gabe Martua Manurung. Psalmen 10 ayat 7. Jahuba do partano batuaku dohot haporusakku, jala si palua au debataku. Si tiopakku marhaposan tu ibana doau, lobu-lobuku dohot taduk ni partuopku haporusakku. Ya Tuhan bukit batuku, kubu pertahananku dan penyelamatku, Allahku gunung batuku, tempat aku berlindung. Perisaiku, tanduk keselamatanku, kota bentengku. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehom mahata ni debatana ginuruhomni, ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Daniel Erbina Brita Manurung. Marlas ni roha mahamumi da Jahoba jala marolopolok mahamu. Ale akka partigor. Jala maredde masudehamu akka parsihohot marroha. Bersukacitalah dalam Tuhan dan bersorak-soraklah, hai orang-orang benar. Bersorak-sorailah, hai orang-orang jujur. Saya berjumah rasi rasa mate dungile honoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, doh siat tod di porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasana jat, jala dipergugui ma,
patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Anju Leonardi Saragi. Pasalmen 82 ayat 8. Guru di debatado hatuokku dohot hamuliokku. Partano batoan ni haguguokku marhaposan tu debatado au. Pada Allah ada keselamatanku dan kemuliaanku. Gunung batuku kekuatanku. Tempat perlindunganku ialah Allah. Saya berjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatan di debatan lagi nuruhomni. Ai ido hangulambu. Hata si paingot di si Edziardo Matthew pandapotan si Mamora. Unang mataluho di bahen hajahaton. Alay taluhon mahajahatoni marhite-hite nadinggan. Janganlah kamu kalah terhadap kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatani di batana ginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai. Do sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Do sian todi porbadia. Sai diramoti maho maralohon nasa najat. Jala dipergugui ma patupahon nasa naringga. Amin. Hata si paingot di si Franz Wahyu Sola Gracia Sinaga. Poda 10 sia ayat 10 pitu. Na pasali jahuba do manang ise na mardenggan basa tunapugus. Jala ibana mamaloson dengan basa na itu ibana. Siapa menaruh belas kasihan kepada orang yang lemah, memiutangi Tuhan yang akan membalas perbuatannya itu. Saya burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hanguluani. Parangehon mahatan di batana ginurhomni. Ai ido hanguluapu. Amin. Hata si paingot di si Ade Wijaya Silaban. Sai lului hamuma Jahoba bican tarbaen dope Jupang ibana. Jauh hamuma ibana bican jonok dope ibana. Carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui. Berserulah kepadanya selama ia dekat. Sai burjumaho rasi rasa mate. Dungi lehonoku matuho tupal hanguluan. Parangehon mahatan di debatana ginuruhon mi. Ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot sian todi porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasa najat. Jala dipergugui ma patupahon nasa naringga. Amin. Hata si paingot di si Fernando Agustino Utahayan. Oda 15 ayat 37. Biar mida Jahoba do pangajarat tu hapistaran. Jala hasarepot do patujulu ni hamuniaon. Takut akan Tuhan adalah didikan yang mendatangkan hikmat dan kerendahan hati mendahului kehormatan. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangaluan. Parangeho mahatan di dewatana ginuruhomni ai ido hanguluambe. Hata si paingot di si Andre Jeremia Situmorang. Sai matahon na lidangi jala bereng na tigori. Ai sai hadameon do ujung ni halak si songoni. Perhatikanlah orang yang tulus dan lihatlah kepada orang yang jujur. Sebab pada orang yang suka damai akan ada masa depan. Sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahatan di debatana ginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do sian todi porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasa najat. Jala dipergugui ma patupahon nasa nadinggan. Amin. Kata si paingot di si Egbert Immanuel Kenfortino butar-butar.
Amsal tolu ayat sia. Pasangap majahoba marhite sian hamoramu, dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomamu. Muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonoku matuhotu pal hanguluan. Parangeho mahata ni debatana ginur homi. Ai ido hanguluan. Hata si paingot di si Billy Gideon Stony Hasara Dodo Lase. Jahoba do partaliaku dohot panginumaki. Hodo pasitong jabbarhu. Ya Tuhan, Engkaulah bagian warisanku dan pialaku. Engkau sendirilah yang meneguhkan bagian yang diundikan kepadaku. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonoku matuhotu pal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Amen. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, do siat todi porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasanajat. Jala dipergugui ma patupahon nasanajat. Amin. Hata si paingot di si Armando Purba. Psalmen 110 ayat 10. Biar mida Jahoba do permulaan ni habisuhon. Maruli hapistaran na sumurung do sude akka na mangula hotsa. Do baritanai rodi saliling-lilingna. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Semua orang yang melakukannya berakal budi yang baik. Puji-pujian kepadanya tetap untuk selama-lama. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonokku matuhotu pal hanguluan. Parangeho mahata ni debatana ginuru homi ay ido hanguluam. Amin. Hata si paingot di si Gibran todo Goversam Panjaitan. Molo male musum bahen ibana mangan roti. Molo mauas ibana bahen ibana minum air. Jikalau seterumu lapar berilah dia makan roti, dan jikalau ia dahaga berilah dia minum air. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonoku matuhotupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi ay ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat todi porbadia, sai diramoti mahamu maralohon nasanajat, jala dipergugui ma patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Henry Januardo Lumbangao. Yesaya 40 ayat 31. Alayak kana marhapo satu Jahoba maruli hagogoon mardapot-dapot. Gabi marhabong nilali laho manaik. Marlujungi nasida dang olo loja, mardalani nasida dang olo mardate. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama raja wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuhotu pal hanguluan. Parangeho mahata di debatana ginurohomi, ay ido hanguluam. Hata si paingot di si Juniardo Marbun. Dungo mahamu jalam martangiang, asa unang mago, asa unang hamu bongot tu pangujunan. Ay nagirgir donianton dii, alay galedo ia daging. Berjaga-jagalah dan berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang penurut, tetapi daging lemah. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonoku matuhotupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi, ay ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot siat todi porbadia, sai diramoti mahamu maralohon nasanajat, jala dipergugui ma patupahon nasa nadingka. Amin.
Hata si paingot di si Ulman Julius Daniel si Bolon. Sada Yohanes 5 ayat 14. Odo hiras ni rohata maradopon ibana. Mono tapangido manang aha marguru tu loho moni rohana tangihonon na dohita. Dan inilah keberanian percaya kita kepadanya, yaitu bahwa ia mengabulkan doa kita jikalau kita meminta sesuatu kepadanya menurut kehendaknya. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi lehonoko matuho tumpal hanguluan. Parangeho mahatan di debata naginuruhomi. Ai ido hanguluammu. Amin. Hata si paingot di si Javier Silva Panjaitan. Sai jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna. Dungi tabahonon na dosude aka odeng tuhamuna. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debatana ginuruhon mi, ai ido hanguluan mi. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do siat todi porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasanajat jala dipergugui ma patupahon nasana denggan. Amin. Hata si pahingot di si Jenri Hutapea. Matius 7 ayat 12. Saluhut na pinangido ni rohamu si bahenon ni halak tuhamu. Ima bahen hamu tunasida. Ai ido pamusatan ni patik rodihatan yakka panurirang. Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Saya burjumaho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tumpal hanguluan. Parangeho maha tadi debata naginuruhomi. Ai ido hanguluan. Amin. Hata si paingot di si kindern sidabutar. Sai pabotohon mudo tuau dalan hanguluan sun malas ni roha diadopan ni bohim. Aka hasudungan ni roha masa di siamunmu saleleng-lelengna. Engkau memberitahukan kepadaku jalan kehidupan. Di hadapanmu ada sukacita berlimpah-limpah. Di tangan kananmu ada nikmat senantiasa. Sai burjumaho rasi rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangihon mahata ni debata na ginuruhon mi ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata amatai do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do siat todi porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasanajat jala dipergugui ma patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si sadaranta lase. Sada Tesalonik 5 ayat 15. Mata-mata hok kamu mah asa unang di baloson manang ise naroa balos ni naroa. Nadinggan ma pareahi hamu totong nang sama hamu nang tu saluhut hala. Perhatikanlah supaya jangan ada orang yang membalas jahat dengan jahat, tetapi usahakanlah senantiasa yang baik. Saya burjumaho rasira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata di debatana ginuruhomi ai ido hanguluamku. Amin. Hata si paingot di si panderaja sinaga. Alai tarpatupa ibana do adul lumobi sian nata pangido manang tapi kiri. Obar tuhagogoon nama korhon di bagasan hita. Bagi dialah yang dapat melakukan jauh lebih banyak daripada yang kita doakan atau pikirkan. Seperti yang ternyata dari kuasa yang bekerja di dalam kita. Sai burjumaho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan.
Parangehon mahatan di debatana ginuruhon mi. Ai ido panguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata amat tai. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot sian toddi porbadia. Sai diramoti mahamu maralohon nasa najat. Jala dipergugui ma patu pahon nasa nadingga. Amin. Jongjong ma hamu akad danak naung makatidakon haporsionna. Hamu akan apinar hamaul ni debata. Nunga gabe dongan sahuria. Jala dongan sapangana kamu mangaton perpadanan nabadiai. Na arga situtudo hamu ditobus. Unang oleh hamu bedosa do sibolis. Ramotan ni debatado hamu maralohon pangakui asal matotong rohamuna tu ibana jala togi honon na do hamu masuk tu harajaon na banua gijangi atong martangiang mahita ale debata amanami na di banua gijang asima roham dinasida akka na pinasahat tuho sadarion. Sai ramoti mana sida marhite-hite tot di porbadia. Sai pahotma nasida di padan naung nioluan nasida nakin. Sai perbadiai mana sida di bagasan hatam. Asa taruli haporsion nasida. Tujoluanon marhite-hite parange nadenggan. Amin. Udul mamu. Maredde mahita tagasui pinasa menjo kur ni parguru madua marhite tabereng ma marhite kur bersama do teknologi Zoom. Bisa ditampilkan?
Imedeta perpuri naking acara nomor 14 Laos Jongjong Mahita saduhna. Pituratus ono puluh onom pada naudi odang hulu pakon. Acara nomor 14 naking permingguan. Tapasahat ma peliat tatu debata martangiang mahita. Ale debata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut seleon lehon nadenggan. Dohot nasa ulibasa nama uliutus. Kupasat hami masian nani lehom mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalomon gabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu jalaramoti asahu perhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalah mutadahami godang ni sileon lehom mitu hami. Asalah mirgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi banua gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaumu, sai saut malomoni roham di banua tongon songon nadi banua gijang. Lehom matuhami sadarion hamuluan siapari, sesa madusa nami, songon panesanami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasorkon madamena tutodim. Tapahudul ma udutatta dobe tu namarulaon nabadia alaon dobe boyak kaya nakotop perjulu sahali marulaon nabadia.